Omo, Omo Benue, Omo, Omo Benue, Omo, Omo Benue, Baby. Omo. Baby, come on. How many times have I told you I don't love you? I see you're enjoying it though. Na my power. Make me dey enjoy like this. Na your friend? She's my friend. That's mean the thing work. If e no work, I go dey here? Now you know say I dey enjoy. See, you know this woman, very powerful woman. See, the child wey I even give you, you go work, wey you come dey give me bread, everything. If I hammer you, the one wey go go meet Adenuga. Ah ah. Baba o. I get Adenuga medicine, man. Adenuga. Allah. Baba, very powerful. I trust you. I trust you. Because see this last one wey you give me. Ah, say what? Maga, babe. You see clients. Baba, the thing work. You see, huh? Baba, after you, na you. Oh God. E work. La, la. Na that kind one I go want make you do for me o. Don't worry. You know Bill Gates? You mean Bill Gates? Uh-huh. The man wey get money well well. Wey don divorce with him wife, abi sef? Na me cause am. Eh. Na me make him wife go. Hey. So that I go create chance. I no know who among una. Ah, Baba, na me o. Na you, ba? That's why I come. Don't worry. Baba, I don't. Remember me o. If I make you go there, remember me o. Eat na, I go remember you. Eat, eat, make you fat for us. Yeah, remember me o. You see, I just go carry juice and bread come. You fit buy me motor? I go buy two sef. I go bring wetin pass this one if you do am well. You sure? But wait o, all this power wey I dey do, una go get better, better, better boyfriend, sugar daddy. Una know say na where I get am. Na where? Ah, this woman na. Wetin be the name of this your woman na? Her name? Na Akwaso Ngwajere. Woman enter water naked. Ha. Baba, you know why me and my friends still sit down here dey listen to some rubbish wey you dey talk? You see this food wey you dey eat o, we poison am and we dey wait make you die before we comot from this place. Rubbish. Na Ukpe, Ukpe DJ, you made that useless boy to slap my friend. I'm gonna kick you down.